Пирӗн тӑрӑхра тинӗс ҫук пулин те республика ҫыннисемпе ун хӑнисем кунсерен анлӑ Атӑлпа киленме пултараҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑррипе Куславккасем те ҫут ҫанталӑк илемӗпе мӑнаҫланаҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ку хуласенче пысӑк улшӑнусем пулса иртмелле. Сӗнтӗрвӑррипе Куславкка мӗнлерех пулассине халӑх итлевӗсенче сӳтсе яврӗҫ. Усламҫӑсемпе архитекторсем, культура ӗҫченӗсемпе хула ҫыннисем хӑйсен шухӑшне пӗлтерчӗҫ тӗл пулура. Сӗнтӗрвӑрри хулине туристсем юратаҫҫӗ. Кунта кӑтартмалли те чылай, мӑнаҫланмалли те ҫук мар. Ҫырана ҫӗнетсен туристсен шучӗ самай ӳсмелле. Кӗҫех унта кану ҫурчӗсем те пулмалла, причал хӑми те кирлӗ. Ал ӑстисем пирки те манмалла мар. Хула аталанӑвне тӳпе хывнӑ паллӑ ҫынсен палӑкӗсем пулсан та аван. Паллах, Андриян Николаев летчик-космонавт та кӗрет кунта. Чӑваш Енӗн мухтавлӑ ывӑлӗ Сӗнтӗрвӑрринче ҫуралса ӳснӗ, вӗреннӗ. Космос темине Новосадпа ҫыхӑнтармалла. Мӗншӗн хӑйӗн пӗрремӗш специальноҫне кунта вӑл вӗреннӗ, кунта ҫӳренӗ, ҫуран ҫӳренӗ. Вӑл пирӗн пур ҫавӑн пек мухтанмалли япала вӑл унта ҫуран ҫӳресе эпир халь ҫав маршрут туристсем валли маршрут тӑвасшӑн. Андриян ҫӳренӗ ҫул сукмак. Сӗнтӗрвӑрри хулинче ҫавӑн пек питӗ пысӑк проект пулнӑшӑн та эпӗ хам та савӑнатӑп, халӑх та савӑнать. Йышӑну питӗ вырӑнлӑ. Куславкка хули те тӗлӗнмелле илемлӗ вырӑнта вырнаҫнӑ. Курмалли, кӑтартмалли кунта чылай. Анчах та халӑха нумай ҫул пристань ӗҫлеменни пӑшӑрхантарать. Хӑй вӑхӑтӗнче Куславккара утмӑла яхӑн теплоход чарӑннӑ. Атӑл тӑрӑх ҫӳрекен туристсем хаваспах паллашнӑ кунти илемпе. Пристань пур чухне суту-илӳ тӑвакансем те йышлӑ пулнӑ. Кунтан ял хуҫалӑх продукцине Хусана, Аҫтӑрхана, Мускава, Чулхулана, Питӗре илсе кайнӑ. Лару-тӑрӑва лайӑх енне улӑштарас тесен халӗ ҫӗнӗ причал хӳми кирлӗ. Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ кафе-столовӑйсемпе хӑна ҫурчӗсем те тупӑш илме пултарӗҫ. Ҫапла район экономики аталанӗ, апла пулсан вырӑнта пурӑнакансен пурнӑҫ шайӗ те ҫӳллӗрех шая хӑпарӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Емельянов.